Juancho est-il disponible pour ce monsieur? Oui, ça doit être libre maintenant. Si vous voulez, je vais le préparer pour que l'officier puisse y aller. Enchanté, je suis Ariel Mostasilla. J'étais à l'événement où mon patron s'est fait tirer dessus. Je peux vous montrer et vous pouvez commencer avec moi si vous voulez. D'accord, pas le temps vert. Excusez-moi. Comment allez-vous? Par ici, Ariel Mostasilla. De quoi êtes-vous responsable ici? Je m'occupe de tous les systèmes électriques du bâtiment. Où étiez-vous au moment de l'attaque?